Masih aja salah gua. Jadi ini kita sebenarnya udah bener apa kagak nih? Udah. Aye tuh udah baca ini tuh pakai bahasa Inggris juga aye udah ngerti. Ngerti lu beneran? Ngerti. Coba kalau misalnya turn left, Belok kiri. Oh, bener. Kalau turn right, Belok kanan. Kalau turn back crime. Puter balik ada polisi razia. Kita berandai-andai kalau udah kaya kita mau ngapain? Kalau aku pengen operasi plastik. Operasi plastik mah biasa, murah. Opek. Eh, nenek. Ada apa nih? Opik. Iya. Dagangan itu tadi laku banget. Bahkan ya, bukan cuma orang biasa yang ngebeli. Terus? Banyak pembeli-pembeli yang ngebeli tuh kain buat dijual lagi di tokonya. Emang cara jualnya gimana nih? Tadi kakek diem di tengah-tengah pasar, terus kakek keluarin kain-kainnya, kakek aur-aurin aja. Ya itu jual kain apa ngasih makan ayam? Diaur. Yang penting laku. Betul sih. Iya, alhamdulillah kalau kainnya laku. Kakek dapat duit banyak banget. Nih, kakek nggak pernah nih megang duit sebanyak ini. Biasanya kalau jualan kayu bakar, duitnya cuma buat cukup makan sehari-hari. Tapi kalau ini banyak banget nih. Ini duitnya nih. Wah, banyak banget. Terus kakek beliin kamu baju. Kan si Upik udah nggak punya baju lagi, makanya kakek beliin. Terus kakek beliin benang juga. Banyak deh pokoknya. Nih. Wah, bagus banget bajunya. Makasih ya, Kek. Sama-sama. Buat ayah nggak ada? Pakai baju yang lama aja udah. Nggak ada romantis-romantisnya. Beliin gitu, surprise. Tenunan itu emang bagus banget. Ayah udah lihat tadi pagi. Ayah akan ambil tenunan itu supaya Upi kagak bisa nenun lagi. Jadi kakek dan nenek cuma bisa ngejual hasil ladang dan kayu bakar aja. Kayak biasanya. Orang-orang akan kembali beli kain dari ayah. Tetangga. Numpang lewat ya? Numpang lewat, emang kuburan. Ngapain ada situ? Emang batu. Ayo pakai mata. Yaudah, ayo. Kakek, nenek, ada pencuri. Lu berdua ya, maling. Ikut dong. Ampun, ampun, Nek. Gua Sono di pojokan. Angkat kaki. Pegang kuping. Ya, lo berdua kalau mau maling bilang-bilang, ntar gua bukain pintu. Pintu rumah? Pintu penjara. Nanya lagi lo. Maafin, Nek. Sobat. Tobat. Itu maksudnya. Lagi lu ngapain sih maling di rumah kita? Kita kan sama-sama susah. Tadinya mau ngambil kain tenun sama alat tenunnya, tapi di rumahnya ada. Hah? Ada apaan? Oh, jadi lo bener-bener mau maling, hah? Terus kenapa? Iya bisa, ayo iri sama kakek. Dari alat tenunnya penghasilannya banyak banget kan. Apalagi hasil kainnya juga bagus-bagus. Maaf ya, Nek, Kek. Nggak akan mencuri lagi deh. Sumpah deh. Oke, kita maafin aja, kesian. Tapi jangan diulangin lagi ya. Iya. Awas lo sampai diulangin lagi lo. Untung aja tadi mata ayah kagak buta kecolok. Hah? Colok apaan? Entu, Nek. Tadi ayo colok pakai lidi. Ini KT peta nih. Hah? Kita 5 langkah ke depan nih. 1, 2, 3, 4, 5. Hormat, gerak. Cara. Terus belok kanan 3 langkah. 1, 2, 2, 3. 3. Nah, di sini nih. Oh. Mana? Di sini. Mana? Mana? Ya orang kata petanya di situ. Lu gimana sih? Ah, Ya udah, ah, sini, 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 sini. Gua pinjam dulu punggung lo. Pinjam dulu ya, oke. Nih, kalau kita dari sini, ini harusnya di sebelah kanan kita nih ada yang namanya pohon gede. Pohonnya udah pindah ke sebelah kiri. Oh, nyebrang berarti itu pohon. Nah, ini kalau rada naik dikit nih, nah nih ada gunung berapi nih. Masih aktif? Aktif nih. Nih, tuh. Yang panas bukan gunung, gua. Rambut gua lu pencet-pencet, emang rambut gue tombol kuis. Ya udah sabar. Mendingan kita ikutin petunjuk. Apa? Oh, kita pakai SPG. GPS. Yang nunjukin jalan. IGPS. Ya gua kan orang Arab, baca dari kanan ke kiri, SPG. Protes aja lu. Terus kata SPG apaan? Ih, SPG, GPS. Norak lu. SPG mah yang cewek ngasih barang itu. Kan lu yang ngomong tadi. Ya udah dia salah lu ah. Baca aja salah gua. Jadi ini kita sebenarnya udah bener apa kagak nih? Udah. Ayah tuh udah baca ini tuh pakai bahasa Inggris juga ayah udah ngerti. Ngerti lu beneran? Ngerti. Coba kalau misalnya turn left, Belok kiri. Oh, kalau turn right, Belok kanan. kalau turn back crime. Puter balik ada polisi razia. Kita berandai-andai kalau udah kaya kita mau ngapain? Kalau aku pengen operasi plastik. Operasi plastik mah biasa, murah. Lu operasi stainless aja tuh muka tuh. Cantik kagak jadi Iron Man gua. Oh, Lu udah. nggak mau berandai-andai juga? Ah udah kebanyakan halu gue Oh puyeng. kebanyakan halu. Udah coba lu baca berdua itu bener atau kagak? Pirgun. Virgon mah yang surat tanah buat Starla. Surat cinta Mali. Iya itu maksudnya yang siapa sih Firmansyah ya? Fir'aun. Siapa nama abang lu tuh yang itu? Firmansyah abang lu. Oh Fir'aun, iya itu Fir'aun. Fir'aun. Yaudah deh. Kali aja coba deh cari dulu deh, endus dulu, endus. Lu cari dah. Endus dulu, endus. Lu kan hidungnya gede kan? Nah, lu biasanya tahu. Coba lu cari di depan situ tuh berdua. Gimana? Coba. Lu kerja dong kan lo yang laki. Yang orang gue taruhnya di sini. Kemudian ayah kabur deh. Susah nggak bisa habisin gula. Wow, magic rumahnya. Duduk. Apa kabar Ki Demang? Nyi Demang? Baik. Wih, hebat banget nih tamu. Ayo permisi ke belakang dulu. Mau ngeliat kebun singkong. Takutnya lama nggak ditengok berubah jadi kebun pisang. Ada urusan apa nih? Mau nagih pajak bulanan, Nyai. Minta pajak melulu, nggak ada hal lain apa selain minta pajak sama orang-orang kaya seperti Aye? Lah, kan emang aturannya begitu. Di mana kita tinggal, kita kudu bayar pajak. Apalagi kan harta Nyai Banda ini bejibun. Jadi kudu dipajakin semua tuh. Mungkin kalau Ayah nggak bayar pajak, Ki Demang sampai pegawainya di kantor desa nggak bakalan bisa gajian kali ya. Yaudah, tunggu bentar ya. Sini. Nyonya lo gayanya spa. Ah, biar aja biar denger dia. Jangan lah, gitu ah. Gak apa-apa, kita juga kesel sama dia. Gaji saya 3 bulan belum dibayar-bayar. Iya, sama saya juga. Sebelumnya gaji saya juga dibayar sama hasil kebun. Kalau dia makan ikan, kita cuma dapat tulang sama siripnya doang. Akrab nih kusak-kusuk. Boleh minta buahnya nggak? Oh boleh minta buah, satu aja ya, jangan banyak-banyak. Mimi, anak apa cucu nih? Anak, Nyai. Anaknya cantik bener, kayak nggak cocok nih jadi anaknya Ki Demang. Anak pungut ya? Iya, anak pungut. Baru pungut dari pohon jambu yang jatuh. Boleh pungut lagi nggak? Nih kayaknya juga anaknya pantasnya jadi anak ayah nih. Mohon maaf, nggak bisa. Mending selesain dulu urusan pajaknya. Iya, takut banget. Nih, ayah bayar. Buat bayar pajak setahun. Aduh, Nyai, makasih banyak. Apa sih? Tangan lo, mau berangkat ngaji lo. Udah aja lo. Udah, ayo diselesaikan nih urusannya. Makasih ya. Solo. Ayo. Yuk, Mas ini. Apel. Jagain tuh, jangan ada tamu yang masuk sembarangan. Baik. Emang bener-bener nyebelin dia tuh, hah? Boleh.